Molweni, igama lami ndinguRelebohile Zilela, ndihlala eTsolobeni, ndifunda apha eFrankzibi phantsi koLouis Agri. Iprogram ndiqale ngokubiqala ngo-August 2024. Ubomi bam before iqale le learnership bebungekho lula because bendihleli pha ekhaya kungekho into endiyenzayo. Mhla ndangena kule program kutshintshe izinto ezininzi ebomini bam. Ndikwazile ukuzenzela izinto njengomntana wentombazana, ukuzithengela izinto nokuhoya izinto ezidingekayo ekhayeni. Because ndihlala nomama nabantwana, so indincede kakhulu ukujonga izinto zasekhayeni. Okokuqala le program, izikills endizifundileyo apha kukukwazi ukuzimela, like ukukwazi ukulima. Njengoba sihlala ezilalini, sinegadi pha ezilalini. So isifundisile ukuba ezi zinto esizithengayo ezishop sikwazi ukuzenzela zona, sizilimele, so that sikwazi ukuba sigxothe indlala. I-impact eyenziwe ile learnership, okokuqala siyi-youth besihleli singenzi into ne, so le program isiqoqe kakhulu okokubana singabandakanyeki kwizinto ezimbi zase-community, sibe lapha sikwazi uba sifunde ngezinto zokulima kanje. Because abanye abantwana bahamba indawo ezirongo, bayasela, benza izinto ezirongo kwi-community, but thina sivuke ekuseni size apha, then late ubuyele endlini. I-toolkits esizifumeneyo zibe useful kakhulu because ziphethe yonke into phaya. Kukhona i-wheelbarrows, i-fork spade, yonke into. So zikuncedisa kakhulu ukuthi ukwazi uba igadi yakho uyinakekele. Kukho ne-hose pipe pha for xa ufuna ukunkcenkceshela. So zisincede kakhulu, akho nto idingekayo phaya, zonke izinto ziphelele. Uyakwazi ukusebenza kakuhle without uba uphume uyoboleka something, usebenza ngento zakho. Njengoba ndizawugreda xa iphela le program, le qualification endizayifumana apha izandincedisa kakhulu okokuba ndizame ngazo zoyi-2 okokuba ngexesha ndikhangela umsebenzi ndibe ndisebenzisa izikills ezendizifumene apha ukwenzela uba ubomi bam bungami buqhubekeke.